Amwochi Jehova kongoi amun kasari kakonon si kebwan gaa yu kinyokisoisere Tabule ako membayandenyo. Ko nan amwa kongoi kora en kwaya nekakotien. Ala ko bichu tugul ko in matokeron mising is. Wany konyek ata chekere biik en yu? Nan amwochi Jehova kongoi amun kikosorwon ak kakomuktewan siaityi akane kasari. Kitesetai kelelen pole en kabetetab Abuleni. Alelen aya en familia, aya en biik tugul chebo gaa yu, kilelen kokaikai ak Jehova ak kokonok toretet neo. Ak kokonok rirenet neo, rirenet neo. Kakomwa ko ayoni ale kakas Jehova kora. Ak kiyoni kele kimoche koyam en yon ak kosopcho biikab gaa kenyisiek chekimokyin Jehova kosopcho en ng'wonduni. Ak kesopcho ak echek kenyisiek chemoche Jehova kesopchen en ng'wondoni. Moibe kasarta nekoi, amoche kebe kekas ng'olyotab Jehova. Kaokas kainet mi kanisani bo HEC en yu ako mi amdoik chemi yu nanamda korok sikenyokesochin family ak komwagei. Kisomoni kitabutab Tesalonikek netai kurgat 4 ak koitetab 13. Maisha ng'alalen akobo kasarta nekikenishei. Ne lelen kristianik kikeni akobo Jeiso konyo. Ko ngikeni ndo nguni koit ko ne kit neyookse si yon kait ko yookse ne sikoitu Jeiso nito. Amache kebe kechakte mwa kole ako makimoche anyun chekitupche oiku chemongen akobo ichek cheruitos kele amu arokese kou biik alak chemotinye kamong'unet. Amun ngiyoni kele kime Kristo ak kong'et kokeny kou noton anyun en ichek cheruitos en Jeiso imutu Jehova koboto inendet. Amun kimwowok ni en ng'olyotab Kiptayat kele echek cheking'etunotin akoi nyonunetab Kiptayat komakoi kindo ichek chekikoruiyo amun chorugei Kiptayat inendet en kipsengwet koboto twekunet neo ak kutitab malaikayat neo ak kiryaketab Jehova ak sip kong'etos chekibek en Kristo. Ak echek anyun chekisoptosi cheking'etunotin kekanabech koboto ichek en bolik ketuyen ak Kiptayat en soet. Ak ketebi anyun koboto Kiptayat koikeny. Noton anyun okaikaenge okwek en ng'alechuto. Ng'oliondonon ko kisire Paulo akokose kakonech ine akobo biik chekakoba en ng'wonduni. Amwa kole cheruitos ak kwarorwech ot komwa kora kole oleteptoi chekikobek. Ayoni ale yon kikere kesomoni akobo sirutichu ketindoi bahati kristianik amun kamwa kole okaikaenge ng'alechu. Chito nemoingen Jehova ko komoche koui ngoba kochun tugun ko koui. Uon kimee buch. Lakini kamwoi kristianik kole siokaikaenge ng'alechu. Kale makimoche anyun chekitupche oiku chemongen akobo ichek cheruitos. Kikuren Bible ruondo banda neuni. Une ruondo akwek yon kakiruiye? Yon keomishe ne mara keam njiryot, yongen nebo kit nekeam, iomishe ne soso ne ko mara at kemiten class kinetishe. Ikose ruonik kobwone inyikonitu ile morue akinye nan achil konyek. Kor ikose kailian itangurure sikele ndakileini amune ing'ete ak ilonge saa ako kakiteben kele amune. Ubakonyi ruonik mayachen akwek. Ayoni ale koikoech sirutichu akobo bani. Kamoche amwa kora kongoi en metameta chekakiyochi Bwana Kenduywa. Akere taptok en yono che niker kouon tese kora betusiek. Ikere ne teka agenge kororon kokimetameta. Ako ayoni ale yomegei kemetametanjin biik cheu chu. Biik chechome biik ak kora ko biik cheingen ng'olyotab Jehova. Tomo kakamwok ale tomo amdoi en biik cheten chu. So anwokite amdaet simakitikin okero mising. Kamwa Kiptayat any kamwa en yon kole amun kale amun kiyoni kele kime Kristo ak kong'et kou noton anyun en ichek cheruitos. Kale imutu Jehova koboto ichek. Age tugul nekiwo kongen Kristo akotinye betut nekewe ingen Kristo. Mamache sikitikin siteban ile awendi au. Mongen chi betut nekibendi. Imuche keba ra kong'eten nguni ak keba tai yon. Lakini angen ale akot ane ba komatokoeke kakichoktoi ne. Ako tomo ketar kasit ndakawo siku tugul komakibe. Ingen le oimeche otokoeke. Ak okere saini kaiker kanisa si karon kibore tenyi olion ka amdewon ko karon kakeet kibore takomi nabas aloboti ak ane ibore au nyoibwon ng'alek cheokchingei en kasari. Kamwa ng'olyondoni kole imutu Jehova. Ngomwa kole imutu ko kakile betut nenyone Jesu Kristo. Ko kamwowech en ireyon tuguk somok cheyookse. Kale twekunet neo kasarta nenyone Jesu. Manon kityo kale kutitab malaikayat neo. Kale ak kiryaketab Jehova tuguk somok cheyookse sabarit agenge. Mwae kole yekakoyaak tuguchonito somoku ko kakile yookse any moment. Kasarta age tugul nekikonye Christianik koyookse tuguchon somoku. Komwa sirutichu kole kakoyaak tuguchon somoku kale king'et chekibek en Kristo. Kale king'et chekibek en Kristo, kale yotokse kirerisiek. Kitindoi Christianik kayanet neo. Kitinye hope kele age tugul nekakongen Kristo ko betut nekanyo Kristo kale koyotokse kirerisiek. Ako ndanyone nguni Jeiso kobutokse sandukuno. Ako mang'elicha ngunon akonu example ako yookse tun yookse kuno. Ak yekamang'elicha en yon kotokosta ngunon kochut emait. Mebore ng'oboli emait, yani kilokyin borto age kakile iloche borto nenune nemanune. Bakach ichechu koketiyoto mukwachisiek. Takonyone kasarta neteleli chito ak imachenate ak ilabat ichakte kokakile kakilogun boroto kokakile any iwe any kamwa kole keba ak ketuiyo ak Kiptayat en ano okwek. Kalen soet. Ngemwa kele soet kotomo keit Kipsengwet. Kakibe hewani olin ole ingen Jehova kole ole chobe bokekiome igorto. Kokile any yekaking'et chekibek en Kristo kole echek cheking'etunotin kole kewalech ak echek ak kekonech borwek alak. Kale ak koturiech ngunon kirokwek chekeibote biik alak. Kakile ak ketokoste bolik. Kale betunon kotun kokorom kasit. Kale tuya kasit. Ndookse ng'alek cheu chon ngunon ko mara kokekete karit. Kekwelake iwendi ak karit imuti passengers chekonye. Ako ichome Jeiso. Asikoyaak ng'alechon somoku. Kakile ichundoti steering ak ichut kibatit ak itokoste. Matiteban kwanet chekobur kot koratkei en karisiek. Loboti karit ako ya kasi. Akot ndegeit mara ikete ndegeit imuti passenger mara kotomo kolonye. Ako ichome Jeiso si koche iriaket. Kobit wekune neo. Ko kakile ichute kibatitab ndegeit ndereba na ikuren nee nebo ndegeit pilot. Akomwoe kochokyini ichut kibatit. Ibakakte kwanet. Oyoeke en hewani. Akobore koonu chito. Ndoitu kora kalechon koaak. Echek boisiek ko mara ketinye kiratet iboren biik okonu komaichu gaa. Akochu ng'alek cheu chu kamwa sirutik. Kochundo muganget chepyoset akochut tabot kochut suswek en barak akwo kotuiyo ak Kiptayat en soet. Ibore en olon bo biik kiratet kasit okonu to itwou kimoik. Imwoe akoi kooi. Kokiba biik oino kora. Kakile tun korom kasaran. Ale tun bo kwong'et kasaran kasarta nekonyo Jeiso Kristo tuguk cheyookse. Kale akebaen ketuiyo ak Kiptayat. Mi tuguk cheyookse en barak chetun kakeitite hewani. Netai ko kakile tun kibokilokwech kakile bokilokwech chepkulet bokekere kale mi kirwoket nebo boisionik. Yaani kakile tun judgment nebo kirwok bokelelen kiune boisionik kiyaite ano kasit en ng'wony. Mara kwane nguno nekait olinito kelion ehe une kasit. Kele ui kateamte en kasaran kibo kasar kinye. Ehe kele ehe ak ne kit age komakimwa tuguk kotugun en yon kekonon nguno metametaisiek konam kwa kasit nekikayai en ng'wondoni. Kakile kit neo ko kakile komi harusit kora. Kale tun kibokeyoe harusit nebo Kristianik ak Kristo kibokeyoe keibunjin Kristo koik keny ak koik keny. Kwanet chekong'et en ng'weny kotun yookse nee? Kale tun ng'ete chito nekebore Antichrist, kirindoindet nebo Kristo. Nakile tun ng'ete. Akile ako tun kikere ine ko chito nebo ng'wondoni nenomu tuguk en ng'wony. Okere biik koyomotegei serkalisiek koyomotegei ikose kebore kakinam chekibore ne unionisiek ne tuguk kakile kokurkuru ng'alek chetun itu. Ko kakile any tun kakorik ng'alechon akoyaak ko tun ng'ete kirindoindet nebo Kristo nekakile tun boisie setani kimni. Kenyisiek 3 chetai ko kakile tun kikere ko chi nemie. Kenyisiek 3 alak cheletunoten ko kakile tun koromitu akomwa kole makialishe ngot kometindoi nambait. Ngot komakilugu nambait ako kakile nambait noto ko loisiek 3 6 6 6. Kole tun itu kasaran any kokakoba Kristianik olimbo hewani. Tun miten kasit nemie en barak kole ko tun borekei kwanet en ng'wony. Kakile kasaranito any en ng'wony ko kakile kotakochamtaat kora kisiku. Ko kakile kasarani isikune rotwet. Kilenjin ehe kilugu nambait anan itinye ng'al ibore lukwon uchokyi. Kainai kaiwe kaitete manon kelein ehe ni age bendi korotik en rotwet ak kele iyoni ng'o. Ile Kiptayat kekisin kokere kokele akebwa ngunon kele ehe ko kakile tun ui kasara nebo sikunet. Mebore ile uni takesoisoi akebore ninyo tai ng'alechu. Kisoisoi inondo ndo nguni nekeib amitwogik inanate amitwogik cheonyiny ne amitwogik cheonyiny ak inyokindeo anan tanyokelokto rabisiek kinde reu. Tokas ot ng'alekchuk iman? Tokas amtaet mobotirtironu koten yu. Ya awendi besio konyo kabana yon. Kora abasa abare katar aker kele kitakitirtir kele nyon sa ketirtiran ale okang'won achumda yakas silingichu ko korom kasit. Kile kobo koik any chebo tuguk chemiach chengemwochi chito kobo bounotet koberberekei. Kakile itu kasit netun isikune rotwet anan ko nambait. Kakile nematyan kokakokeskei kenyisiek 7 kale kochorgei Kristo ak Kristianik. Akile akonyo kora setani nomwoe kole en ng'ong'utiet kole tun kirote setani ak kewirchi keringet nelione. Kale tun kiwirchi keringet nemakokse setani. Ak nebo oeng ko kakile tun miten maotiot netatun kenome akine ne maotiondonoto kole miten arek chemaotik. Kakile mi maotik chebo lembech chemwote mi nekwokose ot kebore kole nana tiriri nobo Kipsengwet. Ale kalpa katakiloboten sipitali ak kerwoe kebole keswa. Itirireni ile takomi tirirenet nekikamwa sirutik kele taketirireni. Kokile any kotun kiwirchin green in maotiondonikan kosobe araraita nebo maat. Kolany akobit kalyet en ng'wony en kenyisiek 1000 nebo unisiek Kristo ak Kristianik. Ak keba kenyisiek chon asinye 1000. Tomo king'et kwanet chemosik chekiruto komongen Kristo. Chon kiba komongen Kristo. Kotun king'ete ko kirwoket nebo let nemi tai yun. Netun kisomonu bukuisiek nisoman en ng'ong'utiet komwoe kole tun king'onye bukuisiek. Kokakilany tun mwisho mwisho en yun. Ko en Kristianik chekabounisiek koboto Kristo kole kotun kotelelwech Kristo en kirwokonoto kolelen che nonon ko angen no. Nonon ko angen no. Akomwa kora kole uo matanai non kokakechaktaen keny. Kechaktaen iwon inye. Alen ibore yeam mandazi acha. Kakoik alak ng'alek kakichaktaen ikeikeite iwe ma. Kokakile tun korom kasit nono. Kakile mebore ile tun kasit non ko kasit ne rahisi. Ketindoi boiboiyet neo amun in Elijah kokicham Jehova akoi let. Kiyoin akoi kasarta neletunen ko kikimi tugul kanisa. Kiburen tai yon. Ako aba kora komi kanisa ko makibore komi aba kora koinyo kanisa. Makiya kele okwek tote biikab ichokosen ak maotindoi kaimutik kole. Ko kimwa kole acha kole anyone amun angen ale niton nesorwon. Ko alak kosike ndakiteben kele cham iwendi kanisa kobore makokekerat ot kanisa. Ile matokokebwan. Ibarbarke inye. Betut nekait betunoto inoe ile abat kiyoe ne. Bakitotoche ng'alechu ak atatach. Tun te imech alak kobore kilyan memasani kot ak Bible siosik. Komanikamasin inye kora ale ta Jesu nguni. Kotokomi nafasi. Situn kemwoe akinye ng'alek ngot komasip koit Jesu inye kebendi kabilani. Kongoit ng'alek cheuchu ak kemwa ng'alek chemiach nebo chito neu ni nekomie. Kibore komakararan kiburen tai yon kingemondoi kele nekit kinam 2 konyokokoton anan namba 1 2 3. Kenyokikotige une borto. Kole kasoso njilit. Komekose inye ile kanam njilit ng'olyot. Ak kole soso. Omoche bakamwook kit nekikimwoe missing maka chechuk itebo memomwoe akinye chekuk abore komwoe akinye chitugul chekuk. Ko kikimwoe ng'alek alak chekikororon. Neonin ale kowo olimbo Kipsengwet tai. Cham asinye komi chekesoisochi. Kele kicham kobendi sigik akinye kimyai kabisa. Kele kimochube chi. Kele kingeswa kitalan nebo kwong'et akinye kitalan nebo nea. Kiwo Kipsengwet kele kiwo. Iberber gaa. Ako nan kosich ine bahati age. Nan komyanat age kotai kenyor keba kele nobosochi anyun kowo sipitali. Kiabo asochini age besio sipitali. Nekiokere ale kanenet. Ale non nachirchita ale yoche kesom kole kamoche akane sai kesochi. Lakini sobe ne nguni lobotote uki. Ale kisich bahati ni ochome Jesu number 1. Sorry tebasia chomu. Kamie mamiu. Akere ale kisich bahati ni nan komesich bahati. Nan kokera kutin nekere biik buch akibore kalyan makile kinyokeso komami chikerin kityo kebore kirutin ochu nekatebore noso komemi kasi. Matugul chesiche bahati. So itindoi chitugul bahati yon tekose kit nekimwoe. So amoche ale kotoretok Jehova ak koribok en kasarechu. Chome Jehova. Nganda kikere kobendi biik en chaktaet kouni ko kikatakomwa Jesu kole en betusiek chebo let kole kotun bwone kasarwek cheuen. Kale akoityi kwan kale tun nyone kasarta nebo benkyinet en ng'weny. Yani nebengyin chito memi kit netakoyochi bore kityo chito. Kele koaak kele kityo o. Kele koaak en yo kele o. Kokile itwoishoksei kou ye kimwa sirutik. So amache ale koribech Jehova akorib lagokab kai akonai ole kwandang'wong ko kongen Jehova any non kikuren kongen any. Ne kongen any ine amun kongong'alal ine ikose kikata kebwan kaa yu kinyokikat. Ile kikiam makatinik kabila gani. Kikimolwech makati ko kamwok kibak siosiororse. En ng'alek alak ko makai inai ile kiya chep. Ak kole taitu gaa. Tun atatebi iman oh kakoit chebo iman. Omoche amwok kibak kole kitun kiitis gaa. Ikere ile ko chito nekoin chito nekongen Jehova. So yon kirire amache alenjok amache irirchigei chitugul kora. Rir ine akobo chito nekokwo lakini akobo inye amun tesobe ako tetinye tabu en ng'wony. Takokorom tabushek chetokenyoru en tai. So ngeriren akobo biik chekabakaktech irir akobo inye ilelen Jehova toreton situn aker akilgei ine situn anyoru akane anyoru biik chekikondoenech kou chu. Amache kotoretok Jehova akoyai nemie. Ongesaa. Moche korur chitugul konyek kesaa. Ak yon kakirur konyek ko ndemi chi nemoche ikochigei Jehova sibwototi betuni. Akoik betuni akinye betut nebo komonutiet neo. Sikunet asinye komebore ile ng'alek chechang. Iyan kityo ile karaya asik. Ko ndap inye yon kirure konyek iboru eut sikobit asak kobote mi chi kere eunek chekakobor ndemi chi age iborun eut iborchi Jehova meborchini chi kongoi mising. Akere kongoi mising ongesaa. Kamuktaindet Jehova yoindetab kipsengwet ak ng'wony Jeiso ak tamirmiriet netilil. Kimiten taitab kelyekuk Jehova kiweche kongoi amun kaichamech ak ikonech kekas ng'olyondeng'ung. Kakebwan Jehova nyon kinyokisoiseret kiboityondeng'ung. Ako kongoi amun kitai ng'alekuk komiten en ng'wondoni en kenyisiek chon kiikochi. Kotai ng'alekuk ako boisiechi lagokuk lagokchik Jehova koboisiechi okot emet. Kakisaa kele sikerech echek akot chekakobor eunekwak ko kasaa ale siker Jehova. Ak iityi makutietab age tugul. Nyochin kat ak isir kainutikchwak en bukuitab sobon. Asiyetun inyone Jehova inyone inyorwech kokichobotin. Iberure kaineng'ung amun kakesaa en kainetab Jeiso ne Yetindenyon. Amen.